Kembali lagi gagang pintu Smart 7 bukan 8 ya bro. Ini kenapa kok ada lampu kecil di sini? Ini menandakan kalau saat gas ini akan berwarna merah. Nanti kalau penuh dia akan berwarna hijau. Itu simbol kalau bahwa lampu lentera ini siap dipakai kalau sudah lampu kecil ini berwarna hijau. Ini hasilnya colokan seperti ini. Fingerprint. Hilang gasnya entah kemana-mana. Bisa pakai password, card, kunci atau smartphone bro. Yuk lihat dalamnya. Awas jangan dekat-dekat. Siapa tahu dalamnya ular. Tara. Dalamnya diponisi baterainya 2, gagang pintu 2, kanan kiri, depan belakang maksudnya. Sorry bro. Oh 3 baterai. Ini kalau kita Baterainya 3. di luar, Kita lihat lagi dalamnya. kita tinggal taruh Oh. nanti dia akan terisi sendiri. Menyerap daya tadi Buku panduan. ini namanya panel surya. Ini fungsi Cara mengoperasikan gagang pintu zaman sekarang bro. Ada kuncinya. Ini perlengkapannya. Ini kartu kartunya. Oh, apik kartu KTP. Kartu kartunya buat gagang pintu ada 2 bro. Jadi nggak ada besi atau perangkat lain. Belakangnya tertulis Be Smart and Secure. Nah, ini dalamnya bro. Ini dalamannya bro ya. Nanti ini yang dikusen. Oh, bagusnya kayak gini ya. Teman-teman terima kasih ya telah melihat dan menonton video saya. Jangan lupa Kita lihat smart locknya. sampai jumpa lagi. Saya akan review berbagai produk. Ini smart locknya bro. Terima kasih. Ini smart locknya bro. Oneh. Oneh hum. Ini boleh nopong gini bro. PS rusak kan? Hah? PS rusak. By Seven. Aja PS rusak. Ini buat tombol pin, ID card, fingerprint nih. Mungkin di sini fingerprintnya. Oh ini fingerprint ini bro. Ini fingerprint nih bro. Tempat cardnya di sini ya bro ya. Ada tulisannya card. Ini tulisan card. Nanti ditempelkan gini aja bro. Gini juga bisa kok bro. Gantungannya bro. Atau mesin ya teman-teman. Lama tidak terpakai. Tempat baterainya yang saya kurang tahu bro. Karena Baterainya ini taruh di mana bro? Yang tahu komen ya bro. PS ya teman-teman. Kok tempat baterainya nggak ada? Coba yang satunya bro ya. Oh kayaknya di satu nih bro. Kayaknya ada yang di satunya bro, tempat baterainya bro. Yang ini bro. Loh, nggak ada juga bro. Oh ini bro, di dalam bro. Ah, di sini tempat baterainya bro. Ada 4 baterai. Ini buat kunci, yang ini buka. Dalamnya seperti ini. Siap. Tempat kunci manualnya bentar bro ya. Kok tak cari gak ada ya? Bentar bro, saya lihat yang satu bro. Oh ini bro, di atas bro ya.
tempat kunci manualnya. Ini tempat colokan cas. Ini cas kayaknya bro. Iya, cas. Pakai mikro ya bro. Makasih.